Ceuta et Melilla, Vox demande la protection de l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord, Madrid ne s'y oppose pas. Après s'être assuré que Ceuta et Melilla sont considérés comme frontières de l'Union européenne, Vox lorgne désormais le parapluie de l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord pour les deux villes. Le gouvernement espagnol ne s'oppose pas à une telle demande et dit même travailler sur un concept stratégique qu'il soumettra au prochain sommet de l'Alliance. À la faveur de la crise diplomatique avec le Maroc, Vox a exhumé une vieille revendication portée par des figures de la classe politique en Espagne. La formation d'extrême droite a demandé au gouvernement de coalition de gauche que préside Pedro Sánchez d'intégrer Ceuta et Melilla dans le dispositif sécuritaire de l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord. Une adhésion qui permettrait d'assurer une protection aux deux villes face à d'éventuelles attaques du Maroc, a estimé le porte-parole de Vox à la Chambre des représentants. Dans sa réponse, la ministre des Affaires étrangères a expliqué que durant les derniers mois, l'Alliance Atlantique a identifié avec clarté les risques auxquels nous faisons face et les a recueillis dans un document Organisation du traité de l'Atlantique Nord 2020-2030. L'Espagne a appuyé ce rapport et prévoit de travailler pour sa mise en œuvre, a-t-elle souligné. Visiblement, les ambitions de voisins du Nord ne se limitent pas à cet objectif. À partir de ce document, nous comptons élaborer un concept stratégique dont nous espérons l'adoption par l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord lors de son prochain sommet, qui se tiendra en Espagne au printemps 2022. Ce qui guidera les actions de l'Alliance du futur. Et comme vous le savez bien, ce sera aussi une garantie pour notre sécurité et notre défense, a précisé la chef de diplomatie. Dans les mois à venir, devraient donc être déclinées les grandes lignes de ce concept stratégique que devra proposer l'Espagne aux membres de l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord. Quand le Parti socialiste ouvrier espagnol s'opposait à placer Ceuta et Melilla sous la protection de l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord, le requête de Vox ne constitue pas une surprise. Les fidèles de Santiago Abascal sont obsédés par des attaques et invasions, civiles et militaires, en provenance du Maroc, pour récupérer Ceuta et Melilla. En revanche, la nouveauté réside dans la réponse de Madame González, qui n'a pas rejeté l'intégration de Ceuta et Melilla au sein de l'Alliance Atlantique, brisant ainsi une entente entre le Parti socialiste ouvrier espagnol et le PP sur cette question. Pour mémoire, en janvier 2012, les deux grands partis s'étaient opposés à la Commission de la Défense au sein de la Chambre des représentants lors de l'examen d'une proposition allant dans le même sens, signée alors par la petite formation d'Union et démocratie. L'ancien député du Parti socialiste ouvrier espagnol et président de la région autonome de l'Andalousie, natif de Ceuta, Manuel Chavé, avait affirmé que cette approche patriotique n'apporte rien et de surcroît est hors du temps. Son collègue du PP, Antonio Gutiérrez, né à Melilla, avait abondé dans son sens. La protection de l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord pour les deux enclaves espagnoles est une revendication qui suit les vicissitudes des relations avec le Maroc. Suite à une réunion houleuse avec le roi Hassan II à Madrid en janvier 1978, Adolfo Suárez, le premier chef de gouvernement dans l'histoire de l'Espagne démocratique, avait parié sur une double adhésion de son pays à l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord et la Communauté économique européenne, ancêtre de l'Union européenne, pour assurer la défense de Ceuta et Melilla. Depuis 1982, Madrid est membre de l'Alliance Atlantique, mais Ceuta et Melilla sont restés exclus. L'Organisation du traité de l'Atlantique Nord n'a pas traité l'Espagne sur le même pied d'égalité que la France. En effet, en 1949, l'organisation militaire avait intégré l'Algérie, alors sous colonisation française, dans le champ de son